Bawi Jesuh hmingin RVA Falam Service a ngaitu ithnak u le nau, ningvekse hnenah Pathian ei ningheuhnak umtu selaw. Tunia June ni 30, 2025, tlawngkai ni khat nia ah kin ruat tlangtu hnak Pathian thu tu Pathian ei ningheuhnak le kin sualhnak thu i tu i. Cen tunia Lai Thianghlim kin siar tu hnakah Genesis khanpui 18 a cik 16 in 33, Sam 103 le Thuthangpha Matthai khanpui 8 a cik 18 in 22 sungei siar tu i sing. Jesuh in a cingkim ei mi zapui a hmu fangin a hnahlunte khiah tili khatlam ral ah feh tu in thu pe i, Danthiam saya pakhat a hnenah kawi ei, "Sayapa, na feh hmun cang ah na hlun tu ing," tiin ti i. Cafangin Jesuh in, "Mehleng in kua nei ei, vaniu in bu nei i, i khalselei, minung fapa in a zau hmun le cawl um hmun rin nei lo i," tiin ti i. A hnahluntu dang pakhat in Jesuh hnenah, "Bawipa, lettuh zual ei, i pa phum rih tu ing," tiin ti i. Jesuh in, "I hluntu sawn mithi tein mithi he vuitu seh," tiin sawn i. He siarhnak he Bawipa ponka i. Tunia ei Lai Thianghlim veikhat kin siarhnak sempanhnak sungah Pathian ei thinsauhnak thu, ithnak thu le ningheuhnak thu, thute lingtlang thil i sing. Cen Abraham in Bawipa Pathian hnenah Sodom le Gomorrah khuate ei sualhnak hrangah saw ngensahnak le ningheu ngensahnak, sual ngaithiam tu in ngensahnak thute zatlang i sing. Abraham in, "Bawipa, na thinraw rih malaw, veikhat niu na zawt rih ngang, 10 lek tawk in tang, zeitin titu i si?" tiin zawt i. Bawipa in, "10 um peupeu le khaw siatsuah tuh lo i." Kin Bawipa Pathian he zeitluk in mi ningheu thei, zeitluk in thinsau he lingthil i sing. Bawipa in kinte zeibawn tuh a daih ber in i, minung kin i bangin famkimtu ei sukhei kin um lo i, misual lo le ki sing. Sual sirin amah Bawipa hnenah let lehtu he a daih ber i, sual sirhnak thinlung neitu zuamtlang tu i sing. Bawipa ei ningheuhnak le ithnak he kin sualhnak ta in lian sawn i, tiin lingthil i sing. Mi ningheu thiamtu te tu mi hmuifu i, zeiman tifangin Pathian in a nite ningheu thun tuh ve i, Matthai khanpui 5 a cik 7. Mi hnenin ningheuhnak ngah kin hiam le khaw, a hmasa ah kinmah in mi ningheuhnak thinlung nei kin kul i, kinmah in mi ningheu le sing khaw, mite in khei ning kin heu tuh ve i, cen Pathian in khei ning kin heu tuh le kin sualhnak te khei kin ngaithiam tuh i. Lai Thianghlim song kin sik fangin Pathian in minungte zeitluk tian in ning kin heu, kin it i ti khiah lingtlang thil i sing. Pathian in minungte kin ningheu, kin it i, i napui khal khaw kin sualhnak te he Pathian in daih bul lo i, cemanin Pathian ei ithnak le ningheuhnak kin ngah thil tuh caah sualhnak te sup tuh, bawn tuh lo i sing. Kin sual fangin khei sual sirhnak thawn amah hnenah letsal tuh, zuam tuh i sing. Bawipa tu ningheuhnak le ngaihharhnak nei i, a thinsau ei, a khau ngai ithnak in dim i, Sam 103 a cik 8.